Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, эфирын иворъёсын адӟытонмы. 2015-тӥ арлы дышетон книгаос электрон амалэ воштэмын луозы. Сыӵе курон пуктэмын дышетон сярысь федерал катын. Выльдӥськонъёс элькунамы но вуозы. Но со понна вань учебникъёслэн лицензиоссы луыны кулэ. Бумагаен потӥсь дышетон книгаослэн лицензиоссы вань ке но, соосты электрон амалъя дасям бере выльёссэ сётоно луоз. Со бордын уж элькунамы нуиське ни. Со сярысь вераз Ижкар администрацилэн тӧрлыкезлэн мерлыко политикая воштӥсез Ирина Теслева. Учебникъёс туж трос, соосты электрон амалъя поттон понна трос гинэ дыр кулэ луоз, пусйиз кивалтӥсь. Бадӟым букваен дышетӥсь, ӵапак тазьы Дэри ёросысь Изгуртысь Валерий Быков сярысь ӵош ужась эшъёсыз верало. Вань улонзэ воргорон дышетон удыслы сӥзиз. Школаен кивалтӥз, собере дышетӥсь луыса ужаз. Али Валерий Дмитриевичлы 72 арес. Но кемалась пенсиын ни, озьы ке но школа али ке но бордаз кыске. Когда вы показываете материки, надо силуэт показать. 73 аресаз Валерий Быков Дэри ёросысь Изгурт школаын географиен дышетӥсь луыса тырше. Покчиосты пӧртэм кунъёсын тодматэ, зарезьёслэн интыяськемзы сярысь мадe. Али солэн чиньыосын лыдъямон часъёсыз кылемын, соин коньдон но трос уг тыро. Озьы ке но котькуд нунал со выль тодон-валанъёс сётӥсь юртэ дыртэ. Сюлэмыз кыске пиналъёс доры, ас киыныз ӝутэм школае. Та школаен мылкыд туж бадӟым вал ужаны. Нырысь создать карим таӵе чебер сад. Лэсьтӥм стадион. Пиналъёс туж мылкыдысь, мылкыдын лытто вал юрттыны, чтобы школа туж чебер луоз. Школа котырез чеберман сяна, бадӟым саклык Валерий Дмитриевич дышетон удыслы но висъяз. Со 20 ар пала школаын директор луыса ужаз. Соин кивалтон аръёсы дышетсконни рос-прос пыд йылаз султӥз. Ас дышетскисьёсыныз но дышетӥсьёсыныз дышетон удысын тодмо луиз. Тросэз Валерий Быковлэн кичӧлтэмез улсын пӧрмиз. Со Валерий Дмитриевич милям котыр ласянь пример. Вот одӥгез со дышетӥсьёс пӧлысь, кудӥзлы тазалыкез ласянь но, Инмар солы азьланяз но тазалык мед сётоз. Ужаны мылкыдыз ласянь но, йӧнлыкез ласянь но, вылтусыз ласянь но, кызьы семьяын улыны, нылпиосты будэтон ласянь но, кызьы кузпалыныз улыны, яратон пумысь но. Да, бакчаез гинэ но ужаны, сяська будэтыны, тӥни со ласянь но со милям, конечно, пример. Тани, тани та бакчаос бадӟым ӧвӧл, но туж урожайной со бакча луэ. Дышетон сяна, трос дырзэ Валерий Быков яратоно бакчаяз ортчытэ. Татын но ваньмыз учкымон но ушъямон. Сое со кышноеныз ӵош возе, утялтэ, пӧртэм бакча сиёнъёсты будэтэ. Со сяна котькуд нунал спортэн эшъяське, толалтэ куасэн бызьылэ. Ассэ зэмзэ но шудо адямиен лыдъя. Нылъёс басьтӥзы высшее образование, ужало, семья создать каризы, внучка растёт. И, значит, милямлы ещё, значит, мылкыд вань на, на умойгес, что мед луоз. Валерий Быков ӧнер нуналзэ туэ 41-тӥзэ пусъе. Вера, дышетӥсь луэмез сярысь одӥг пол но ӧз жаля. Пиналъёс солы азьланяз улыны мылкыд но сёто, котьку егит луыны юртто. Анатолий Добряков, Надежда Николаева, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та вакытэ Грах ёросын ужтэк кылемъёслэн лыдзы 2 процентлэсь ӧжытгес возиське. Ёрос бускель Татарстан вӧзын интыяськемен, ужаны быгатӥсь калык отчы кошке. Югдурез умой пала воштыны ёросын кутӥсько пӧртэм программаос. Кылсярысь, матысь дыре ини егит ӧнерчиослы выль корка ӝутыны кутскозы. Бускельма свободная экономическая зона Алабуга. Уж понна ум кайгырыське, озьы шуод, шумпотоно вроде бы, да? А мукет сямен, юрттӥсь будэтӥсьёс ваньзы кошко ужан отчы, потому что ужрадлы уксё тыро отын умойгес. И соин ик кыӵе секыт учыръёс луо, что нянь будэтон дорын вань ено трактористъёс, комбайнеръёс кошко ужан отчы. Туннэ Ижкарын электросиренаос ужалозы но куараен ялонъёс чузъяськозы. Кышкатсконо ӧвӧл, со ужан радлыке пыртэм уж. Электросиренаосты но куараен ялонъёсты кылыны луоз 9 часын ӵукна. Элькунын выль лушкаськон амал вӧлме. Кат тӥясьёс коньдонэз киулто мобильной банк услуга пыр. Азьвыл кутӥськем номерен сим-картаез басьтыса, солэн азьвыл кузёезлэн банк картаысьтыз коньдонзэ талало. Озьы Воткаысь воргоронлэсь 20 сюрслэсь тросгес уксёзэ лушказы. Воргорон валэктӥз: мобильной банк борды юнматэм номерен сим-картазэ со кемалась уг ни куты. Бӧрысь тодмо луиз, симка мукетэзлы вузамын вылэм. Сое басьтэм мурт телефонэз пыр азьвыл кузёлэн мобильной банказ уксё вуэмез чаклам. Собере отчы пырыса уксёзэ но поттыны луонлык шедьтэм. Со выллем учыр пусъемын Ижкарын но. Туннэ Калашников нимо музей огъетын «Оружие и цивилизация» нимо адӟытон усьтӥськоз. Со тодматоз адями кылдэм дырысен шор дауръёс дорозь ожгар тӥлыкъёслэн кутӥськемензы. Адӟытон кылдытэмын УдГУлэн археология экспедициезлэн но Иднакар музей-заповедниклэн эскеронъёссы вылэ пыкиськыса. Экспонатъёс пӧлын из дауре кутӥськем ожгар тӥлыкъёс: кинжалъёс, пуртъёс, ньылъёслэн но копиослэн йылъёссы. Со сяна возьматӥсько бронзалэсь но кортлэсь мечъёс, тӥръёс но кинжалъёс. Журналистлэн уженыз тодматскыны телерадиокомпание. Грах ёросысь удмурт школаын дышетскисьёс «Мынам Удмуртие» нимысьтыз экскурсиен вуылӥзы. Кызьы лэсьтӥсько иворъёс, кытын гожтӥське «Светӥ дорын куноен» программа но ужа радио меӵак эфирын. Ас синмынызы адӟизы-тодӥзы Грахысь егитъёс. То есть это, повторяю, водитель, это журналист, это оператор, это потом проверяющий редактор. Егитъёслы осконтэм кадь, телевидениын иворъёслы 2 минутъем сюжет быдэс нунал ӵоже лэсьтӥське шуыса. Котькуд телекомпаниын бадӟым фабрикаен кадь. Котькудӥз аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ, дыртытэк, но ӝог. Таӵе ладлад ужамез ик, оло, адӟемзы потэ вал пиналъёслэн. Мылкыдзы потӥз учкыны, кызьы мар лэсьтӥське, и, может, кинлы ке но кельшоз тӥни таӵе уж но, и аслыз улоназ быръёз. Егитъёс тодматскизы телекомпанилэн тужгес но валтӥсь бадӟым залэныз, павильонэн. Татын ик тросэз программаос но передачаос гожтӥсько, татын ик меӵак эфирын иворъёсын адӟытонъёс потыло. Дышетскисьёс пӧлын тросэз матысь тодмо «Мынам Удмуртиен», тужгес но егитъёслы сӥзем программаосын но передачаосын. Мон яратӥсько удмурт культураез, мыным кельше удмурт кырӟанъёс, мыным кельше удмурт исполнительёс, мыным кельше удмурт дискотекаос ветлыны, тани куке электроникъёс ветлыло, ветлӥсько соосы. Концертъёсы тоже мыным туж кельше удмурт ветлыны. Соин ик мон кыстӥськисько именно татчы, Ижевске. Эктоника мон туж яратӥсько, Петя Пушкинэз яратӥсько. Грахысь егитъёслы удалтӥз «Эктоника» программа бордын тыршись «Электроники» нимо диджейёсын но тодматскыны. Вуоно удмурт арняе «Эктоника» выль сезонзэ мытэ. Выль кырӟанъёс, программалэн воштӥськем вылтусыз но нимысьтыз кузьым — туала удмурт кырӟанъёсын диск. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Выль нунал вуоз выль иворъёс. Соосын милемыз тодматом котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.